Mokgadi Pogiso ka Setswana. Bafana Bafana lo tlhabego la go bidisa mabala ka boitumelo. Tsatsi la gompieno ke eme ka boikgantsho, tsatsi la gompieno ke eme ke kano tse seua monye wa mpotapotile. Ke beletsa banna le basimana ba esotlhako sesole. A re pelong tsa Maaforika Borwa lo tlisitse boitumelo. Ile di latelang lo di file tsholofelo. E banna ba etsholo e gopile ka mpalo e tlhagotse mofero. Ana re kile ra bitsa maina mo bunch of losers. Gompieno go fetogile re a re lebile moroko go sena tsa palofisa mpelo. A re ala akgola Bafana Bafana ke bua ka dikaka ba banna ba tlhantletse bonatla. Ke bua ka rophata tsa go tshwaraganya setšhaba. Lo ikadile se le jo go bapola phage ka mangana di sala mmapa a di nkgisana magwafa tsa Aforika dinaga. Mokgadi Pogiso ka Setswana. You've made South Africa proud with every step and stride. Your resilience, a beacon to abide for the next generation. You've paved the way to dream big, to work hard, come what may. Yes, to Bafana Bafana, a team on the rise with AFCON qualification. Your spirit never dies. Keep shining, keep soaring, keep making us proud. You are the pride of South Africa, now and forever loud. Halala, Bafana Bafana, halala. Re motutuka lona Bafana Bafana enta ke katakate nna mosimanyana Mokgadi Pogiso ka Setswana.